Зэи. Уэрэд жыӏэкӏэ тэмэмыр дауэду дэ зэрыщытын хуейр? Цӏыхум езым и жыӏэкӏэм и макъыр къыбощтэри, уэ къокӏу щыгъын къызэрыпщтам хуэдэ къабзэу, уолэжьыж, уи пӏэ ибогъэувэ, уэ пхуэхъу зэрыпщӏынум хуэдэ къабзэу. Сабийм мис мыдей къузти, мокӏэ щэти, мыкӏэ щэти, жыпӏэу зэблумышу и макъыр умыгъэкӏуэду. А и ӏэм дей къыщӏыбодзэри, нэхъ лъахъшэ, нэхъ лъагэ, ику. Италием илъэситӏкӏэ А и макъ икум Алыхьым къритам темыкӏыу жрагъэӏэу ирагъасэри, абдей и макъыр быдэ техъухьа нэужь, мыбыкӏи мобыкӏи Итӏанэ ӏэбэн нотэ щӏадзэ. нэхъ лъагэхэри, нэхъ лъахъшэхэри къищтэу Жан, ящӏ. сабийр земыкӏуэфым. Нтӏэ. Лъапэрисэ ебгъэщӏыфыну? Дауикӏ, йомыгъэщӏэнрэ. Уэ уежьэн хуейкъэ сабийм лъэтеувэ хуэпщӏын щхьэ, къилэжьын щхьэ, зекӏуэн хуейкъэ сабийр? Хуейщ. И лъэ зэрубыдын хуей, и тхыр зэрубыдын хуей, езы цӏыкӏум зиӏыгъыфу зесэн хуей. Апхуэдэ къабзэ макъыр.